Nunga dison hami, andar sude pomparan ni ompung nami na adong di Sitolu Bahal on. Di siala ni i, las roha nami, lam parmusik, ala naung sahat nangkin dison, naung dibuat hami nangkin sian joro ni Tuhan i, anak nami dohot parumaen nami. Jadi dison ma hami naeng patortoron nami ma jolo anak nami dohot parumaen nami. Marmula gabe ma ho, marmula horas ma jo ho, amang na marumaen. Anak nami, marmula gabe ho, marmula horas. Baen ma gondang liat-liatna i, asa liat gabe, liat horas, liat gabe. Langsung di tempat masing-masing. Langsung di tempat masing-masing. Oke. Naeng mangolopi ma hami, mangolopi anak nami dohot parumaen nami. Asa balintang ma pagabe tumundalhon na sitadoan. Arirang ma tutu gabe, ala olo hami son marsipaolo-oloan na paturturehon anak nami on dohot parumaen nami on. Baen olop-olop gabe, olop-olop horas. Jadi on pe amang na bolon nami, asa diboto hami anak dohot parumaen nami on. Baen ma na hombar tusi amang.